Iwui amingna Philaiung Jajo, i Apong village wui einana, Kamjong district, ishi chinaongarā tharuk. Shanao phangā mayarnao akha da, ishi Imphal li pamma. I aruirui master sālei English department li, DM University li. I Miss Manipur second runner up 2022, arui reigning sālei. And Miss Hunphun Wuirolila participate sāya, and Varena leishida, chilila title khuiya, first runner up. Ishāvāva khare contract sāsāya, contractor. Aruiva masāthura, masāmara. Ishāvāva khikha masāmana, ithumli. Tong chi masā. I zingkum 22 paiya, 23 running na. Iwui interest hi, i khare thāda naoshinao teolagawui eina ithum sonaobing thāda khangareo kathā chiva chiva thāda, skit playing kathāva ngareoya thāda. Ngareonaidala pokshailaga zanghaira kharelaga china, chiwui interest khalei chiwui thāda khangareo, thāda little experience yorali ya, chiwui eina leiphok haina, laga chun Simana, laga amei anina, ashiwui meiphungli thāda rālu da kahāng vang eina Hunphun Wuiro chi Miss kapang chili achun Simana just rāsāya, Miss Talented ya, china achun Sim, ina chili skit kateokha ngareo kahai china achun Simana, chiwui through eina, ana hāngrālaga, achun Sima eina, awui ningli ningshi yang chida, katheiwui vang eina hithāda mathang mathang progress hi zatmaman china, minala theimaman china ya. Ringphāmeikap chi jiakhava ina, like, ishi Manipur li base kasā model freelancer na i ya. So, Meiteinaobing eina khangaso chi athumlila kachungkha, tribe kachungkhali ngasohaira. But aruiva hi experience va ina khangateiva hina, ina ringphāva hina, ithum shoot vāakhava, like, family thāda vāpamlaga, ringphā ringkashi, marakhaliva ngaphat ngarokra, thāda ngamung ngarokra ngahān chikathāwui experience chi, chi ringphāya, like, friendship ya. Chiwui friendship chi, chiwui siblingshood pa chi, ashee eina machinao, chinaongarā mashoksārala, ithum hi ngasopam thuihaokida ringphā ringkashi chi chiva, iva, chi atamliva maringphā chila, khava yangungkhava arui movie shokhai chi, go back sālaga, khila sāngaiwo, thāda cherish sāila aruila yangungli chi, iwui vangva chi ringphāya, thāda mi kachungkhali different types of people, different types of mindset, kachungkha rāngarumlaga ngaso kapam chi ringphāya iwui vangva. Ringkashi jiakhava, ringkashi chi firstly va ringshida phaningser jiakha, kupsanghaiakhava thāda leishi sārawo, katongkha ya, aruila chi kupamma, first fight wui scene chi, jiakhava, ithum fight wui, kida, chiwui background eina marāthukida, fitness kathā chikathāwui khangareova hi marāthukida ithum vangva kateokha challenging masāya, but still then, thāda ringphāyawo. Yarui saikorali ishiwui movie Mashunwo Meiphung Production wui eight movie rāyangkhavai, rāyangmiserlu kaji hi kachihān leidalei. Ishiwui Mashunwo chi hi justice kasā, ithumwui mashun hi khila sāphalungra ya, ithumna khamashung kasā hi aruihon okathui hili kachungkha maleithura. Chieina, iwui movie hi best kasā hi ngalānao shanaobingli yorkazā, laga scam kasā, ithum Ukhrulli shokda khalei, ithumwui day, ithumwui aruihon generation hi shokda khalei hili best sālaga kakapna. So, ina kapmamanda iwui vangla kachungkha tamkhui papamma ya, like, challenge la sāpamma, theithangmei papa, kachungkha learn sākhuiya, chieina rāyanglaga nathumna kachungkha learn sākhuira, sāran masāran, laga khamashung makhamashung chi kachungkha theikhuira da shitsanga. Yarui saikorana rāyangmilāklu chi. Khanuithotbingli masāngasakngai khala kaji lei. Career thāda, as a career na sāngasakngai, masāngasakngai khala, mi kankana, makankana. Mipa china interest leileiakhava sāngasakngai, because interest maleiakhava ithum hi maningchāngkhava hotkhanā hila maleithuwa chila ya, hot thāda challenges va kachungkha rāsāra mirinli khava, ot chi ithumna sāngailākkhava katongkha overcome sāshapa chila. Chieina sāngaileiakhava go ahead and as a career la sāpaiya, because ithumwui Mai market kathāva Ukhrulliva, ithumwui Tangkhulliva chak mathāmana sāla. Mathāmamānla sāla, aruila hi movie meiphungna kasā, khangateina kasāla, kachungkha upcoming chungkha leilei, chieina progress khuimamānlei, develop sāmamānlei, chieina thāda iliva mi pa china sāngailei kava, sāngasakngai. Alaga hili sālaga amei Victor Longla khangateili zatthuikahai. Even like mathang mathang chuikhameilila vāpai chila mina theimamān, hotnākhava everything is possible. Laga nawui vākaida, ara nawui vākaina na. Nawui vākaida, ara actress sāsāda, thāda, ithumwui Bollywood kathā, Hollywood kathā vākahai ning leira, plan leira? Mahāngsi ning lei, ari hāngchok. Tangkhul film mangareoranglakha, mangareoranglakha, ngareosa da laa chonsi ma eina maningna mahāngranglakha manga einava Bollywood liva interest lei. Hollywood liva maleimana kava Bollywood liva lei. Chieina ina ishāvālila masāngranga, recent sālāk eina ngahān china, ina, like, ishi Tangkhulliva mazangranga, scene kathā kathāda ina example sāla hi sā, ina movie vang eina sākha na kathārakle da ngahān chili shāmana, ai, chi masāpaimara da nge, but if, like, work, iwui character china apply sākhava, iva, I don't mind, and Bollywood liva, I would love to. Possible va sāni, masāni klim thin lekhava. Still. Ning sākha sādam sāpam. Nana leira. Iwui vangva bless yang, grateful, Almighty God li ningshi yang, ili hithāda Tangkhulwui ngachaili actress akha ngasālu da ana kapimi kahaina chili iwui khararchanna, chieina hithāda rāsālaga ina highest arui arui sāda khalei hi ningshi yang Varelila, laga meiphungwui production team lila ningshi, hithāda ilila choose sālaga mi kachungkha lei chila actor, actress, but ili choose sālaga hithāda sāmida khalei hi ningshi da ngai.